Setengah dendam jago dengan Kasih jadi. Nih tanah gede sih isu. Saya mau gede isu. Bukan jauh. Sekolah itu. Mini. Dia. Ya. Dah ada geli besli. Dunia Jadi baik. Kasih beli jadi. Ayo, sulit ada nih aja. Buka tali. Kelisi jambon irja. Iya. Ini. Irja ini. No, kelisi nih. No, ada kasut. ठीक है खुला ये बहुत सारा पुलिस देखो भाई
लिरखांबाय लिरजोब दे दा नायगोन आं गोलैसिन गोलैसिन जायगायानो थोआ आयै Hey, mini. Maybe bunda. Iri jaba jamba. Oris tu non. Malah bawang थाखादों बा जाबाय गावनो जाहोनायानो मालाय बिदिनो थादों लाइफसो हगारदां नोंनि दाख्लि आंनाव माबा हाबैदोंथ' भिडिअ हगारनाय मानिबा थारमोनलै आं नायस्लाबनो मोनाखै नेट गैयिनि This is a mother care गोलैसै जायगायानो जाला ओमफ्राय ओरैजा ओरै माबा इंलिसनि मोनग्राखौ हो इंलिसनि मोनग्राखौ बोरै खालामो एथलाब जायो एथलाब जायो ओमफ्राय फ्रियाव मोनो नङादां ओमफ्राय नों माबा सोआबा मोनबावा नों जे माबा सोबाय बे दालाय इंलिसनि होनबा बेहाय लन लाफिननांगौ नोङो लन सोदा बिलाय लनखौलाय आंबो रोंखायो नै ओरै होलायबावसो नै जोंना बिमाया मिनिया जिग्ला होनो फरायनो बानाय लेखाखौ गाहरबाय लिरनो थिननाया ख'ख'खौ लिरजोब दा नायगोन आं आंनि मानसिया खि होनदो आंबो जाला दाना जाद'
होबादले ठन्डियान हिन्जाव बुस्थुखौ जाखांनानै मा दांखिदों नामा सोर होदों जायाथ' न'आवलाय एक्टर जायाथ' थांलाय होनबाय फोरमायलाय दसे जाबायना दे लेट नैबेनिफ्रायनो बिखौ लेट पिउ पिउ लिरबाय पिउ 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 र' रै र' बोरै जाखो बोरै लिरखो नोंलाय दे लिरदो Sampai जाखांबाय जोबजासिन लिर जाखांबाय Dia.
सराया ब्लेड फैखांबाय लख्रासो फैदों जोंनाव लख्रा फिसा फैदों Masih, ini lelun kau dah, ini lelun, siapa ni? Ini, ukhulah ni kau ni, siapa dia? Polis dia, ini lelun, siapa? Polis dia. Ayo. Jangan ada, boleh deh. Jangan. Jangan boleh gila. Mesti boleh deh. Selesai. Lihat. Usul. Ini juga. Ini dulu bilang.
deh. Ibu. बुंबाय सरासराखौबो लिरदो ओमफ्राय एबिसिडिबो लिर Usai. Bi. Mini. Kalau boleh gede. Surai. Karena bila itu tu. Bila. Sebaik. Kalau pula ini dana. Kalau pula di sini. Kuku ada kan kabin ni. Kalau kena nanggu. Mini. Dah mana kalau pula kena nanggu. Tengah, kira ini, bukan lagi bisu. Kasih dah. Sudah lihat ya, masih lihat. Jabai, jangan turun di sini nak muda.
kutuk. Mini. Udah kalang ketika mau masih. Udah kalang ke. Masih dong bu, masih le. Tunggu masih tunggu sih. Nah ada foreign. Di masih sih, masih kalang bay. Poit. Nah bay. Beri double in rồi này chứ. Ai. Ôi thằng số này cứ này. Muzik kuşlar ne kim tuh? Itu lanjang murah deh. Hah? Uma. Hả?
ชัวร์ดูนะพี่ละขนาดไหนมาให้ดึงมาพูดเร็วเลย जोब्बाय होननानै बुं आदार हैनोसै मोसौनो
ओइ र' Tommy Doggy Jadi kujai main kujai main kujai ayo gar say gar ibu sedri dong sih erखांबाय सरा लुबाय सरा लुबाय आखर फिसानिखौ लायदोलाय दे Tommy mini जाबाय बे टमिया mini Bululu udi budang dang dang mini bulu mini Puito mini harus dong Gelaibai Kuku erखांबाय बारा बुरजा गैलालै मा जिनिस बि दाबो
गेलेद' ए बिसि फिसा गलिं खौनो थादों